Lačho dives, amalale, mišto araklem tumen. Aven kaj te keras buči ketanes vi avdives andar o lil vakeripen andi dajakiro romani čhib, vaš jekhto klasa andar i dujto rigo, dujto semestro. Avdives kamavas kaj te siklevas ketanes palal jekh nevi grafema, palal jekh nevo ašunipen. O ašunipen č, savo arakhas les ando amaro lil kirig 14. Kathe si amen o dokumento, o lil, o pustik, andi varianta PDF-vo, rodas les vi po interneto. Bună ziua, bine v-am găsit! Astăzi vom lucra împreună din manualul Comunicare în limba maternă romani pentru clasa întâi, partea a doua a manualului nostru, manual care a apărut în anul 2015 la editura Sigma, manual scris de domnul profesor Gheorghe Sărău, Ionel Cordovan și Camelia Stănescu, profesoară romă, care predă limba spaniolă la Colegiul Xenopol din București. Lecția noastră o găsim în acest manual, în volumul 2, la pagina cu numărul 14, grupul de litere C, C în romani, în română avem ce și ci. Arakhas po interneto, po sajto manualeedu.ro, vi elektronikani forma amare lileski, ki jekhto klasa, ki dujto rig, kathe si amaro lil, kana putaras les, me putardem les anglal, arakhas kathe o grupo amari grafema, amari litera. Si amen kathe kana thon o kliko pi kočak, si amen sar ašunel pes amari grafema, si o ašunipen, o ašunipen si so ame ašunas, thaj i grafema si so ame hramosaras, irinas, skirinas. Č. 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 Andi romani čhib si amen i grafema č. Kathe tele avdives ame kerasa maj but palal o drabaripen, palal o četisaripen kadaja literako, grafemako. Thaj palal kodeja ašti te keras vi o hramosaripen, kathe tele dikhas o č tikno, thaj o č baro. Si o vastesko č, vi tikno, vi baro. Dikhas kathe jekh video savo sikavel amenge sar hramosaras kadaja grafema. Dikhas kathe save si lake kotora, lake elementuria, si jekh linia, jekh paštruj, thaj jekh semno, jekh grafiko semno opre. Dikhas sar keras les, keras les sar jekh k rumunikano, dikhen kathe, thaj opral o grafikano semno, maj dikhas jekhvar. Kadaja grafema si o č, o č tikno. Kana das maj tele, phandas kathe, dikhas vi o č baro, sa kadja si sar jekh k rumunikano, jekh c romano, thaj opre si les jekh grafikano semno. Va. Ame te džas maj dur, man si man kathe jekh prezentacija, jekh PowerPoint prezentacija, savi kamav te sikavav la tumenge čhavalen, amalalen, thaj te dikhas ketanes sar ame siklevas kadaja grafema, kadava ašunipen avdives. Sar phendem tumenge, o titulo amare klasako kotor, amare lekcijako, si o ašunipen thaj i grafema č tikno thaj č barno. Kathe si i koperta, i o čharni e amare lileski. Džas maj dur, si amen ando lil o jekhto mangipen, o jekhto mangipen phenel kadja te dikhen e čitre thaj te drabaren e alava save si telal lende, trujaren i grafema č. Sode silabe si ando zvako alav. Si amen trin imagine kathe, trin dikhimata, thaj talal zvako dikhipen si amen e alava save si kathe, te dikhas, Aven kai te zumavas, te drabaras, te chetisaras kadala anava. Mangav tumen kai te drabaren khethanes mantsar, kai te sikljoven vi tumen o ashunipen, sar ashunel pes amari grafema ch. Dikhas kathe, si amen so si kathe, yek chirikli. Kadja si, i, chi, ri, kli. Sode silabi si kathe, bi te ginavas o i, chi, ri, kli. Si amen trin silabe, dikhas trin silabe, savoro alav si chirikli. Trujaren e grafema ch, kai si o ch, o ch si kathe, dikhas les kathe, ch. Te dikhas akana vi o pluralo, vi o butipen, si amen e, chi, ri, klja. Sode silabe si? Si yek, dui, trin silabe. Vi kathe, savoro alav si chiriklja. Ko astaripen, ko shirt, ko începuto, si amen kathe o grupo, i grafema ch. Aven te phenas akana khethanes, phenen palal mande vi tumen, i, chi, ri, kli. Chirikli. E, chi, ri, klja. Chiriklja. Mišto, djas mai dur ko duito dikhipen, si amen kathe, so si kathe vare, kathe si amen yek charo, te dikhas vi e alava save si telal leste, si amen kathe o, cha, ro. Sode silabe si? Cha, ro. Si amen dui silabe. Savoro alav si charo. Kathe, ko astaripen, ko shirt si amen i grafema ch, dikhas la kathe. Ko butipen, ko pluralo, e, cha, re, si amen dui silabe. Chare, kathe si i grafema ch. Phenen vi tumen palal mande akana, o, cha, ro. Charo. E, cha, re. Chare. Nais, djas mai dur. Si amen kathe, ando dikhipen, yek chaso, o alav hramosardo si o, cha, so. Sode silabe si? Si dui silabe. Chaso. Dikhas kathe o ch. Ko butipen, e, cha, su, rja. Sode silabe si? Yek, dui, trin silabe. O alav, chasurja, si amen kathe i grafema ch. Te phenas akana, phenen vi tumen, o, cha, so. Chaso. E, cha, su, rja. Chasurja. But shukar, dikhlam kathe o yekhipen, chirikli ko butipen chiriklja, charo ko butipen chare, chaso ko butipen chasurja. Thaj dikhlam vi e silabe. Akana aven te djas mai dur te dikhas vi aver mangipen, si amen kathe ando lil, dikhas i patrin, i rig andar o lil, i rig 14, dikhlam o yekto mangipen, te dikhas, nakhas kathe ko duito mangipen, ko duito mangipen te keras e alavengo butipen. Si amen sode alava kathe, si amen e alava i char, i kochak, i chik. I char, rumunikanes iarba, i kochak, nasturele sau butonul, i chik, noroiul, tina, o charo, farfuria, dikhas kathe, i chirikli, pasărea, o chaso, ceasul. Akana aven te keras o butipen, să facem plural. I char, la plural va fi e chara. Sau poate să fie și forma charia. Ashti te avel vi forma charia. E chara, vai e charia. I kochak, ko butipen si E kočaka, nasturi sau butoanele. I čik, ko butipen, e čika. O čaro, ko butipen, e čare. I čirikli, e čiriklja. O časo, ko butipen, e časurja. Akana mangav tumen, rugiv tumen, te phenen vi tumen palal mande kadala forme, ka o jekhipen thaj ka o butipen. Phenen palal mande. I čar, e čara. I kočak, e kočaka. I čik, e čika. O čaro, e čare. I čirikli, e čiriklja. O časo, e časurja. Nais tumenge, dikhlem kathe o butipen vaš e alava save ame sikljam len kathe. Kana džas maj dur, ko trinto mangipen, phenel amenge te drabaren e alava thaj pheren e čuče thana e trebune alavenca. Thaj te keren lenca propozicie. Si amen kothe ando lil e alava čačo, čači thaj čače. Te čhas jekh aver alav, te thovas te čhas, te šas jekh aver alav pašal o alav čačo. Čačo, so si čačo? Drept. Čači, dreaptă, čače, drepți sau drepte. Sau adevărat, adevărată, adevărați, adevărate, kathe si duj sensuria. Vaš o alav čačo, so ašti te avel čačo? Čačo amal, prieten adevărat, prieten drept. Čači, rig. Rig, parte, partea dreaptă. Čače manuša, oameni drepți, oameni corecți, oameni adevărați. Aven te dikhas jekh propoziția kadale duje alavenca, kadale sintagmenca. Te keras lenca jekh propoziția. Čačo amal. O Marcel si jekh čačo amal. Marcel este un prieten adevărat, čačo amal. Marcel, dikhen kathe o C. Čači rig. I khangeri si pi čači rig. I khangeri, biserica este sau se află pe partea dreaptă. Čače manuša. Kadala si čače manuša. Aceștia sunt oameni corecți, oameni juști, da, oameni adevărați. Te džas maj dur, si amen kathe avera trin alava, sovnakutno, sovnakutni, sovnakutne. Šaj te phenen tumen, so but džene phenen kathe M, somnakuno vaj somnakutno. Nakhel o V N ando M, somnakuno, somnakutni, somnakutne, vaj ku U, sumnakutno. Si but forme ando dialekto, ande dialekturia. Kadala forme save si kathe, si forme save si lačhe. Sostar? Kadava alav dikhas amen maj ko agor, sovnakaj plus utno deas amen sovnakutno. Din aur, aurit, sovnakutni, aurită, sovnakutne, auriți, aurite sau aurii. Si ka avel amenge o materialo andar so si kerde. Ne indică materialul din care este confecționat obiectul respectiv. Sovnakutno časo. Ceas din aur, ceas aurit. Sovnakutni angrustni. Inel, inel din aur, angrustni. Sovnakutne čenja, cercei din aur. Te dikhas kathe jekh propoziția. Le Sile si jekh sovnakutno časo. El are un ceas din aur. La Sila jekh sovnakutni angrustni. Ea are o verighetă, un inel din aur. Len si len sofnacutne cenia. Ei sau ele, în cazul acesta merge pe ele, ele au cenia, cercei din aur. Dikleam vi kathe kadala trin sintagme. Mai si amen kathe trin forme, si amen po, pi tai pe. Po. Te dikhas jekh alav savo ašti te avel, šaj te avel hramosardo, thovdo, čhovdo, pašal i sintagma po, pašal i vortograma po. Po čeros, po čeros, pe čer, po čeros vaj po Devel. Pi čar, pe iarbă. Pe čanga, pe genunchi, čang, koč, si aver alav andor kolaver dialektura. Pe genunchi. Te dikhas jekh propoziția e kadale duje alavencar. Po čeros, so šukar, ariat, po čeros sas but čerhenja. Ariat. Aseară, azi noapte, cu o noapte în urmă, sau poate să fie în noaptea aceasta. Po čeros, pe cer, au fost multe čerhen, so si čerhen, stele, multe stele. Pi čar, na phiren pi čar. Nu umblați, na phiren, na ušteaven, nu călcați pe iarbă. Si jekh mesažo, savo dikhas les butvar, andal parkuri, andal thana, kaj si čar, na si lačhes, na si šukar te ušteavas, te phiras pi čar. Nu călcați, nu umblați pe iarbă. Pe čanga, von rugisaren pen pe čanga. Ei sau ele mangen pen, rugisaren pen, rugin pen, se roagă, se roagă pen, se roagă pe genunchi. Akana mangav tumen te drabaren mancar khetanes kadala sintagme kathe. Čačo, amal, čači, rig, čače, manuša, sofnakutno, časo, sofnakutni, angrustni, sofnakutne, čenja, po čeros, pi čar, pe čanga. Nais tumenge čhavalen, nais tumenge amalalen. Akana kamavas te džas maj dur, te dikhas vi aver mangimata. Amaro mangipen phenel te drabaras, te četisaras o teksto, pala kodea te hramosaras les ande amare lilore, ande amare štartore, ande amare kajeturia. Aven te drabaras o teksto khetanes. Zumaven vi tumen, kana si tumen o lil, vaj si tumen i elektronikani forma, te drabaren o teksto khetanes mancar. Să încercăm să citim textul împreună din manual, din carte, sau din forma electronică a manualului pe care o aveți pe telefon, pe tabletă sau pe calculator. Veniți să citim împreună. Po drom. Po amaro drom si but rukha thaj but čar. Ande rukha aven tikne aj bare čiriklja, save gilaben šukar. Telal e rukha si jekh čaro. E čiriklja den pen tele pi phuv te pien pani andar o čaro. Kana von pile sa o pani, me arakhlem kothe jekh sofnakutni kočak. Si miri baht. Nais tumenge, ašti vi tumen te drabaren o teksto Po drom, na si jekh lungo teksto, si jekh harno, škurto teksto. Akana aven kaj te dikhas sar keras o amboldipen amare tekstosko, si amen o titlo Po drom, rumurikane si pe drum. O jekto alineato, jekto propozicija si: po amaro drom si but rukha thaj but šar. Po amaro drom, pe strada noastră, pe drumul nostru, drom cu sensul de drum, pe strada noastră sunt, si but rukha, mulți copaci și multă iarbă. Ande rukha aven tikne ai bare čiriklja save gilaben šukar. În copaci vin păsări mici și mari, tikne ai bare čiriklja, care ciripesc frumos. Save gilaben, care cântă, care ciripesc frumos. Tela le rukha si jekh čaro, e čiriklja den pen tele pi phuv te pien pani andar o čaro. Tela le rukha, sub copaci, se află o farfurie. Păsările coboară, den pen tele, se dau jos, coboară pe pământ, pi phuv, te pien pani andar o čaro, să bea apă, pani, pai, pai, andar o čaro, din farfurie. Kana von pile sa o pani, me arakhlen kothe jekh sof nakutniko čak. Kana, când sau după ce, kathe si, după ce ele au băut toată apa, me arakhlen kothe jekh sof nakutniko čak. Eu am găsit acolo un buton, un nasture din aur. Si miri baht. Este norocul meu. Da, este o întâmplare interesantă, e o întâmplare hazlie. Kadava si o amboldipen, o nakhavipen e textosko andar i romani čhib andi rumunikani čhib. Na sas jekh pharo texto, sas amen alava save ame prinžardeam len, savengo senso ame sikliam len mai anglal. Te sikliovas vi mai but mangimata, ko jekto mangipen te dikhas sar arakhas, save alava mai si amen, kaj si len ko agor utno, sostar amen dikhliam o alav sof nakutno, katar o alav sof nakai, thaj o kotor utno dias amen sof nakutno din aur, din aurit. Si amen o alav kašt, so si kašt, lemn, kašt plus o kotor utno, dias amen kaštutno, kaštutno din lemn, kaštutni roj, roj lingură, lingură din lemn, va? Kaštutno kher, so si kher, casă, casă din lemn. Sastri, so si sastri, fier sau metal, sastri dias amen sastrutno din metal, sastrutni roj, lingură din fier sau din metal. Aver alav si o alav rup. Rup, so si rup, kon džanel, rup si amen argint. Si but importanto te prinžaras kadava alav. Ruputno din argint. Ruputni roj, o lingură din argint. Dilen kathe o misal, kaštutno, kaštutni roj, sastrutni roj, ruputni roj. Vaj sof nakutni roj. Si amen but alava kaj si len o sufixo utno. Sof nakutno. Thaj aver kasave misala, aver kasave exemplurea. Te inkeras godja te o sufixo utno, kaj sikavel amenge o materialo andar savo si kerdo vareso. Ne indică materialul din care este confecționat obiectul denumit. Mai si kathe duj mangimata, alava ande save si vaj na i grafema č. Dikhas so na si phares kaj te dikhas kathe, si amen duj alava, jekh na si lačho, si amen kathe c, ciken, amen džanas so andi romani čhib kadaja grafema drabaras la ț, ciken vaj čiken. Untură, un soare. Savo si o alav lačho, o alav lačho si č, čiken. O čiken. Ciknida vaj čiknida. E, kathe džanen so tumen so si ciknida, but džene phenen cinida, cuknida, cilida, si forme andar l dialektura. I čači forma si ciknida, čiknida, na si jekh alav lačho. Caco vaj čačo. Vi kathe si amen o c, caco. Amen dikhlam anda amari lekcija so o čačo alav si čačo. Kadava alav na si lačho. Aver duj alava, duj, jekh džuto, si čar vaj car, čar iarba. Čar, o alav si, o lačho alav si čar, na car. Cang vaj čang. Koč phenen avera, o alav andari romani čhib si čang, č. Thaj ko agor si amen placal vaj plačal, čajljol, aj plăcea, a dori. O alav lačho si plačal, na si amen o alav placal, na si jekh romano alav. Dikhlam, čhavalen, so but butja ame sikljam avdives palal i grafema, palal o šunipen č. Si jekh importanto grafema, savo vazdel amen, del amen vast te prindžaras, te sikljoas but aver alava. Ko agor te dikhas amaro phenipen savo tume prindžaren les deja, so jekh čačo Rom trebal te del duma romanes sa o vaht. Si but importanto te das duma romanes. Čhavalen, vakeren romanes sa o vaht. Vakeren tumaro dialekto, thaj zumaven te den duma vi i khetani romani čhib, savi tume sikljoven la ki škola. Jekh čačo Rom si te drabare te hramosarel romanes. Drabaren, čhavalen, lila, pustika, so tume arakhen, drabaren thaj hramosaren romanes, hramosaren tumenge mesažurja, hramosaren tumenge e-mailurja, po Facebooko, po WhatsAppo, po YouTubeo, orkaj tume ašti te hramosaren romanes, hramosaren tumenge romanes. Kampel te sikljovel ki škola i romani čhib. Jekh čačo Rom kampel te sikljovel ki škola i romani čhib. Kana san čhavo si but šukar. But importanto te sikljovas i čhib ki škola. Thaj tume kana san dada, mukhen tumare čhaven. Roden kaj tumare čhave te sikljoven i romani čhib ki škola. Jekh čačo Rom kana na džanel te vakerel romanes, rodel te sikljovel i romani čhib. Aven te rodas te vakeras romanes sa o vaht. Si amen kaj te vakeras la, si amen kaj te sikljovas la. Numaj te kamas kadaja buči. Jekh čačo Rom džanel sar te ovel pakhivalo, bahtalo, thaj phralikano. Kadja si, si te avas pakhivale, te das pakhiv savore dženen, amare daden, le phuren, amare amalen. Te avas bahtale, sostar si but importanto te avel amen baht, thaj but importanto te phiravas amen sar nište čače phrala savore dženenca. Sostar i pakhiv, i baht, thaj o phralipen, si e trin šerutne, trin importanto valore andar amaro romanipen. Ko agor na isarav tumenge sostar dikhle kadava videoklipo. Kana tume čajljas tumen so dikhle, so ašunde thaj so sikljam kathe ketanes, mangav tumen te na bisteren te den lajko, thaj te den subscribe po kanalo YouTube, pe miro kanalo YouTube. Te aven saste veste, lošale, thaj bahtale.